Il était une fois, par un jour d'été somnol au bord d'une rivière où l'herbe scintillait de vert et l'air bourdonnait d'abeilles, était assise Alice, une fillette aux cheveux dorés et aux yeux brillants de curiosité, sa sœur annonnant un livre sans image. Un lapin blanc passa en trombe, son gilet impeccable, sa montre de gousset étincelante, marmonnant « Je suis en retard ». Et Alice, lasse de l'ordinaire, bondit à sa suite, son tablier voletant alors qu'elle basculait tête la première dans son terrier, un toboggan de terre et d'ombre l'engloutissant tout entière. Elle chute, passa devant des étagères de bocaux et de cartes, ses jupes gonflées, jusqu'à atterrir avec un bruit sourd dans une salle aux portes verrouillées, une petite clé dorée brillant sur une table de verre. Une gorgée d'une bouteille marquée « Bois-moi » la réduisit à 25 cm. Une bouchée de gâteau étiquetée « Mange-moi » la fit grandir comme un télescope, sa tête frôlant le plafond, des larmes formant une mer tandis qu'elle gémissait « Qui suis-je maintenant ?» Une nage dans son propre déluge la mena à un rivage peuplé de créatures étranges, dodos et canards, qui coururent en cercle pour se sécher, leur bavardage une énigme qu'elle ne put percer. Le lapin reparut, s'agitant pour des gants perdus, et l'envoya chez lui, où une autre gorgée la transforma en géante, ses bras jaillissant des fenêtres, son pied dans la cheminée, jusqu'à ce qu'un gâteau caillou la rétrécisse, fuyant une pluie de pierres. Dans les bois, elle rencontra une chenille, sa fumée bleue s'échappant d'un narguilé, sa voix traînante un casse-tête. « Qui es-tu » Et elle, incertaine, bafouilla entre taille et verre, gagnant le secret d'un champignon. Un côté pour grandir, l'autre pour rapetisser. Une bouchée étira son cou comme un serpent, effrayant un pigeon, puis la rétrécit pour entrer dans une maison où une duchesse berçait un bébé éternuant. La cuisinière jetant poivre et casserole, l'air un brouillard de chaos. Le bébé devint cochon, la duchesse disparut, et un chat du Cheshire, grimaçant dans un arbre, laissa son sourire flotter en s'évanouissant, la guidant vers une partie de thé. Folle comme le vent, ou un chapelier, un lièvre de Mars et un loir somnol se chamaillaient sur le temps et les devinettes, leur table un fouillis de tasses fendues, leur logique un nœud qu'elle ne put défaire. Par une porte dans un arbre, elle entra dans un jardin de fleurs vivantes. Rose qui chantait, lys qui ricanait, et un jeu de croquet dirigé par une reine de cœur, sa voix un cri, qu'on leur coupe la tête. Des flamants s'agitaient comme maillets, des hérissons roulaient comme balles, et Alice, esquivant la colère de la reine, rencontra un griffon et une fausse tortue pleurant leur jeunesse perdue, leur danse un pas mélancolique. Un procès s'annonça, des valets accusés de voler des tartes, le roi un juge maladroit, la reine une furie, et Alice, grandissant à nouveau, railla leur absurdité, vous n'êtes qu'un paquet de cartes. Le jeu s'éleva, voltigeant, et elle se réveilla en sursaut, des feuilles frôlant son visage, la voix de sa sœur la rappelant à la berge. Le rêve s'estompa, mais son écho perdura, tasse et sourire, reine et clé. Et si vous vous asseyez près de cette rivière aujourd'hui, dit-on, là où l'herbe brille et les abeilles bourdonnent, vous pourriez saisir un murmure du pays des merveilles. Un monde où la logique plie et où la merveille d'une fille règne.